Sob manu ke ekbar welcome back kuri ase. Kiman jun moi la channel te hodai eneka join kurina huni thaki ase, apni khan ke bishi khushi pa la kotha janai di ase. Apni khan eneka moi ke mon dangor kuri dia pra, moi khan sob karne, moi khan ekelogte boha nishina, ekta ekta topic opor te moi khan ena kotha koi ahi ase. Aru apni khan la support thakibi, aru moi khan eneka updates khan moi khan ekta ekta ke yad kuribo karne ena kotha koi thakibo na, etu kotha janai di ase. Etia moi khan especially ENPO khan, Eastern Nagaland People Organization khan, public khan rukhi thaka ekdam kotha kobole mon hoa laga, public laga voice, Eastern Naga laga separate state demand opor te apni khan ke moi kotha kobo koina aji bi eneka ahai kena ase. First te moi etu ke react na kuribo koina thakise, sob manu para hunise. God Messenger koina ekta YouTube channel ase. To tai para ENPO laga opor te bishi kotha koise. ENPO backward hoa laga, ENPO eneka head hunting kura laga bishi kotha koise. Hoile bi sob manu para koi ase, tai laga baba para bi newspaper te eneka tai olop mental ena illness ase koina, tai la kotha ke biswas nukuribi koina eneka kura laga bi dikhise. Tai la baba para bi ena koa para toh moi react kura nai. Hosa bi eneka olop eneka bi thakibo niki koina. Hoile bi bhabna kuri sai, bhabna kuri sai. To etia brother Jonah para koa etu kotha toh hosa nishina lagi ase. Aru etu hosa bi ase. Aru brother para koa etu ekla nohoi kena, tai para koa kotha khan sob toh etia koa, moi khan Naga manu khan, Naga brothers and sister khan, moi khan laga mon bithor laga kotha ase niki? Sob manu para eneka bhabi ase niki? Moi la mon te bi etu ekta ase. Etu karne aru eneka bhabna bi kuri ase. Etu karne aji bi Eastern Nagaland people laga public voice karne apni khan ke moi ena video share kuri di ase. First te moi apni khan ke kotha kobole mon hua toh, Eastern Nagaland etu toh Nagaland laga ekta hissa ase, Nagaland laga ekta parts ase, Nagaland bithor te ase. Ki hobi, freedom fight kura laga hobi, ki ki laga history hobi, moi khan bi Naga manu khan kiman dukh pai, Naga manu khan kineka life dia ase, moi khan bi life di kena, ki la line di hoile bi moi khan ena fight kurina ekelogte aha ase. Hoile bi ketia development laga line di sai jai, ketia manu khan department khan ki ki laga ke sai jai. To etu brother para koa nishina, moi khan toh bishi piche te chari di kena ase. Aro last month, etu manu hawa te moi kotha koa nohoi. Manu khan para koi kena huna, etu moi koa nohoi. Nohoile eni YouTube channel khuli ase, views pabole dibi koina ena topic ola nohoi. Moi niju last month, moi Mon district te, sob te moi berabole kosis kurise. Shockingly, moi toh moi khan busti hi backward ase niki? Moi khan laga area hi backward ase niki? Ena bhabna kuri thakise. Hoile bi, the whole of Konyak, the whole of Mon district, eneka backward ase. Rasta etia tak ekta busti te bi rasta bhal para connect kura laga busti tu moi pa nai. Hoi, Mon district para loi kena Tobu tak, aro Mon district para loi kena Longwa tak, Phomching tak, etu pioneer khan laga etu rasta ase koise. To tai khan para control kura rasta tu bhal ase. Hoile bi etu para ketia divide kure, PWD, Nagaland department laga, aro Nagaland moi busti busti la rasta saise koile to ekta busti te bi eneka bhal para puncha to moi dikha nai. Aro especially summer time te moi jai saise, summer time te gari berabole to ekdam dikdar, manu berabole to ekdam dikdar. Aro hospital te bimar khan jabole, aro khala anibo karne, students khan berabo karne rasta to bishi bia hoi kena moi khan eneka ase. Naga manu khan para bi jani ase, sob manu para jani ase. Aro after that, Mon district te bera piche te moi alag jaga ke sai jaise. Janibo to bi dikhise, Mokokchung bi dikhise, Wokha bi dikhise. Etia Kiphire phale laga etu Pfutsero phale, Jessami phale, sob dikhise. Kohima Dimapur to etu to dikhi thake. To alag jaga ke to rasta to iman bhal ase. Highway to iman bhal pahunchi ase. Busti busti la charibi. Hoile highway iman bhal pahunchi ase. Aro Mon district ke ekta rasta connect kura laga Assam pra Namtola koina ekta jaga ase. Namtola Namsa pra Mon town tak, etia tak Moi bacha time pra dikhi thaka tu etia tak etu nisna rasta tu bhal pra complete hua ekta bi dikha nai. Aro Mon district itself, town bhitor te duita gari tak bi bhal pra cross kuri na para. Aro students khan, aro bura buri khan rasta bera tu, rasta ke bera tu, ekdam bhoi bhoi pra bera, etu ekta ase. Moi khan laga Deputy CM Y Patton sir, tai nijor pra Mon district te, Mon town te tai pongjise election time te, tai pra bi dikhi loise, aro tai pra bi koa laga ase, bishi rasta bia ase. To, moi kobole mon hua to, Eastern Nagaland People Organization pra moi khan ke state alag dibi koine demand kura laga to, Naga laga moi khan kotha, Naga manu alag tribes khan ke bhal nalage, alag tribes khan ke ghin lage, etu laga kotha nohoi. Alag tribes khan logote moi khan compete kuribo napare, etu laga kotha nohoi. Etia kitia NPSC khan hobi, moi khan etu competitive exam khan hobi, Nagaland under te, etu ke bi manu hi moi khan merit list te ola manu khan bi ase. Hodai sob manu moi khan backward te ola nohoi. Moi khan ke bi merit list te ola manu khan bi bishi ase. Likha pura bi bishi ase. Doctor khan bi bishi ase. Engineer khan bi bishi ase. Officer khan bi bishi ase. Eastern Naga, mohan Eastern Naga manu khan toh. Hoile bi development khan dangor dangor line te, office line te moi khan ke jabole laga toh, moi khan ke pongjibole laga toh na pongje. Kun pra khai dise na jane, moi khan ke na pongje. Rasta bhal nai, light bhal nai. Aro busti busti te PHC, public health center khan bhal pra run kura nai. Tate officer khan, tate workers khan, alag alag tribes khan bi bishi thake. Moi khan Eastern Naga hi ekla nohoi. Hoile bi bhal pra run na kuri eneka ase. Sob jaga te kun pra bi na koi, sob jaga te neglect kuri na ase. Etu karne Nagaland government te, Eastern Nagaland pra, bia pa pra, moi khan ke neglect kura pra, alag state tu dibi de koina eneka koa laga ase. Etu ke apni khan alag tribes hoile bi, sob manu nohoi, hoile bi kunba manu khan toh ekdam hasi dia laga, Eastern Nagaland khan toh, tai khan toh sikari thakise, tai khan toh backward ase, tai khan toh ang laga role te thaki ase, etia bi eneka ase, separate state paise koile tai khan kina cholabo paribo? Etu bishi wrong ase, etu laga kotha nohoi. Moi khan bi paribo, moi khan ke neglect kuri ase, etia toh moi khan ke ekbar chance di sabi, moi eneka koa laga ase. Etu karne Naga bhai khan, Naga sathi khan, apni khan, moi khan Naga struggle, mohan Naga freedom laga, Nagaland history laga, etu ke toh mohan toh as a Naga, mohan stand kuri thakibole ase. Ketia bacha time te mohan huni thaka, Nagaland, mohan freedom karne fight kuribo koina, freedom fighter khan bi ase, Naga history karne fight kura khan, moi khan bi as a Naga by blood, Naga pra ki kobo, moi khan bi manibole ase. Moi khan freedom karne fight kuribo koile bi, Eastern Naga people khan bi mohan bi fight kuribole ase. Nagaland ekta country banabole mohan bi fight kuribole ase. Ekelogte kotha kobole ase. Duita state hoile bi, alag alag state hoile bi, Naga history, Naga laga topic te mohan bi as a Naga by blood mohan bi eneka participate kuribole ase. Poila bi di kena ahise, life bi Naga karne mohan bi life bishi jaise, bishi phelaise, dukh bi kurise, etia bi na kuri na ahabole ase. Hoile bi moi khan etia Eastern Nagaland people pra, moi khan apni khan ke state alag manga toh central government pra mohan ke dia toh na pongchi neki? Etu pra hi moi khan toh alag eneka demand kura laga ase. Etu ke apni khan alag line te, etu bro Jona pra koa nishina, apni ena bhabna kuri thakise koile toh, ena bhabna nokuribi. Moi khan laga demand, moi khan laga mon dukh ke apni khan bi mohan ke support kuribi. Eneka mohan Eastern Nagaland mohan kanda ke apni khan bi hunibi koina etu request kura laga kotha janai dia ase. Aro etia Eastern Naga khan, moi khan, public khan, manu khan moi khan ke ki bhabi ase? Manu khan moi khan ke hasi ase na? Manu khan moi khan ke modot kuri ase na? Manu khan moi khan opor te kineka bhabi ase? Moi khan bi etu janibo lage. Especially leaders khan, aji laga movement te, Naga public khan toh, Eastern Naga public khan toh, ekdam mon di kena ase, ekdam serious kuri na ase. Poila apni khan pra, dangor leaders khan pra, election boycott kuribo de, ENPO ke state na pa tak. Acha, mohan public khan toh eneka rukhi thakise. Hoile bi, apni khan leaders khan, legislator khan, apni khan koi toh, apni khan mohan laga representative khan ase toh, apni khan ke mohan biswas kuri ase. Aru apni khan koise, election for state demand. Ena apni khan ena koise. Etu karne mohan la boycott toh hatai dibo de. Public khan etu time te acha, apni khan ke biswas ena thakise. Apni khan ki korise? Moi khan khabole laga ek din laga bhat dibo de, dibo. Ek din la hajira dibo de, dibo. Ek rati, dui rati na khai na bi apni khan nijo state demand kuribo de. Acha, public etia tak eneka koi kena apni khan eneka ahi ase. To, etia election bi khotom hoise. Election for state demand koi kena thaka leaders khan, apni khan etia kote ase? Public khan bishi rukhi ase, etia bi rukhi ase. Apni khan la report ke, apni khan la kotha ke rukhi ase. Etu karne apni khan dukh pai ase, moi khan jani ase. Apni khan kam kuri ase, moi khan jani ase. Hoile bi manu khan para thokha laga, manu khan para misa koa laga, manu khan moi khan state Nagaland opor te politics khila, etu ke najani na public ke mon dukh nakuri thakibi, public ke mon pekhabole nadi thakibi. Kile mane, etia tak public khan bhal ase, public khan apni khan la kotha mani ase, apni khan ke sath di ase. Hoile bi ketia public biya hobo, moi khan sob karne biya hobole ase. Public to moi khan ke koa ase. Etu karne moi request kuri ase, sob manu public pra ketia state demand laga to kobo, ketia state demand laga kobo koina rukhi ase. Bhal news aibo koina, ketia aibo koina moi khan sob rukhi ase. Etu karne kam kura apni khan karne bi moi khan prayer pra hodai yad kuri thakim. Aro alag ENPO laga under te naha alag tribes khan Naga brothers sisters khan, apni khan bi moi khan ke prayer ke modot kuribi. Moi khan bi apni khan ke dur hoi jabole laga kotha nohoi, eke logote thakibole laga ase. Alag state ase koise, hoile bi moi khan eke logote kam kuribole laga ase. As a Naga moi khan brother and sister, moi khan ena thakibole ase. Etu karne sob manu, etu moi laga kotha, etia bi moi koa time te kunba ke hurt kuri thakise koile to, apni khan etu moi ke maaf kuri dibi. Aji bi moi advance apni khan ke koi ase, hoile bi public laga kanda, public laga bhabna bi apni khan pohonchai dibi de koina apni khan ke moi request kura laga kotha janai dia ase. Thank you.